Officially announce ka·jaoba A·chikrangni mijan biba man·soaha. Da·alo an·ching baksa gnang aro pilak ka·rimskarang aro somoio pilak Gambegre-ni pilak angni ka·rimska jong ada no abirang, ma·gipa pagiparang, TMC-ni re·bagiparang aro da·alo bang·a Congress-ni da·alo re·bae bakko ra·enggipa angni jong ada Gambegre-ni pilak angni ka·rimska jong ada no abi ripengrang. Da·alo an·chingni gitalgipa chawariko NPP-ona Pa Nehru D Sangmako rimchaksona gita kusi ong·a. A·chikrangde jika siaraon saksako chawariko kimja, namchiktangko kimja ine agana, jatko maharikosa kima ine agana. Da·alo Nehru saksakosan Education Minister Rakkam A Sangma, Mahendraganj-ni MLA Semjeng A Sangma, aro dingtangmancha Chief Minister-ni ka·sagimin jikgipa Dr. Chande A Sangma. Aro pilak ia, sorry, dingtangmancha Chokpot constituency-ni MLA Pa Sengchim N Sangma. Aro andake dingtang dingtang dal·dalgipa dilgiparang bang·en gnang. Indiba, anga somoiko re·atjawa, na·sima sakantiko angni gisik ka·tong bil gimikchi ia biapo tom·dakna re·baanina, angna tangka paisa bon·e kam ka·giparangna maming mingsakoba dakchakna gita chol dongja. Area-ni neng·nikanirangko anga ma·sia. Area-ni manderangna angni kam ka·na, uamangna develop ka·na, angni ku·rachakgiminrangko anga pangnaba gualja. Anga angni nokchi manderangni re·ango basakoba mikchi ong·e anga agana. Area-ni manderangni basakoba MDC-ba mamingkon dakjaengjok ingiparangko noko knapila. Duk ong·a. Dakbebija. Ka·ja. Ka·jani gimin ka·ja ine agana. Indiba, ripengrang, government ong·jani gimin, dingtang dingtang na·simangni songrangona develop-ko suale ra·rone on·na gita chol dongja ripengrang. District Council-ni gita bang·a neng·nikanirangko chinga ra·baa, indiba majority-an ruling side-chi batani gimin nangnikaniko demand ka·genchim ong·oba chu·sokatna gita neng·a.